Hnub no coj nej tuaj saib kuv ob tug qaib nyob tom teb na. Coj tuaj nteg qe tom teb no na. Muab tso tom tsev ces ntshe nws yuav txuam txuam ntau ntau yam qaib ces yam qaib sib ncaws ces coj tuaj tso tom teb no na. Coj tuaj tso tom teb no thiaj li laj qaib tseem na. Tus lau no ces kuv nyuam qhuav pauv los na, kuv coj los tsuav tus poj no. Tus lau no ces qhia rau nej tias zoo nkauj heev li na. Txha los loj, lub cev los yeej loj, zoo nkauj heev li. Tus no lub sij hawm no ya ib peb lus peb na, yeej loj zoo nkauj kawg lawm na. Tab sis thaum me ces lawv muab tso sib ncaws ces ib lub qhov muag dig na, dig lub qhov muag sab laug lawm, tshuav lub qhov muag sab xis no xwb. Ho tus poj no ces nws tsis tshua khav sib ncaws heev na, tab sis yog tus poj no nws tau ncaws lawm ces nws ntaus hnyav heev li na tus poj no. Tus lau no ces nws kuj tsis tshua txawj ntaus heev pes tsawg na, tab sis kuv nyiam ces lub cev thiab nws tus kaus thiab nws xav taw ces zoo nkauj heev li na. Xav taw ces cov ntxhiv taw ces loj zoo nkauj ruaj heev li, thiab tus kaus, tus kaus ces cov qaib kaus loj loj zoo nkauj na, ho qhov muag los yeej zoo nkauj heev thiab. Tiam sis tus qaib no lub qhov muag tsis tshua zoo nkauj npaum li tus poj na, tus poj lub qhov muag mas zoo nkauj heev li na. Kuv nyuam qhuav coj tuaj tso laib tom no laib tsib hnub xwb na, tab sis tus poj twb nteg laib plaub lub qe rau hnub no na. Lub qhov muag sab xis no na, tseem lub qhov muag sab laug no ces nws dig na, muab tso sib ntaus ces nws ntaus raug lub qhov muag ces nws piam lawm, tiam sis lub qhov muag tseem rua piam tiam sis nws pais lub noob lub duab hauv lawm na, ces nws tsis pom kev li lawm na. Sab no na, yog nej saib no ces nej kuj xav tias ntshe nws tseem pom kev no tiam sis nws tsis pom no, lub qhov muag sab no na, sab laug phem no nws tsis pom lawm na, pom sab xis lawm xwb. Tiam sis kuv nyiam ces kuv yuav coj los tsuav tus poj no. Tus poj no nws yog ib tug poj qaib uas kuv nyiam heev li na. Nws yog ib tug poj loj heev li tus poj no. Ces lub sij hawm no tej zaum muaj peb lus tej ntawd na. Tus lau no peb lus peb tiam sis ntshe tus poj no ces yeej loj npaum nkaus li tus lau no thiab na. Tus poj no nws yog ib tug qaib uas kav taw zoo nkauj kawg kiag thiab na, thiab kav taw tawv heev li. Tus lau no ces kav taw tsis tshua tawv heev na, xav kav taw mas yeej du zoo nkauj kawg kiag tab sis nws yog cov qaib uas kav taw me ntsis zoo zoo li qaib Thaib los yog qaib Phab Mab ntawd. Ho tus poj no ces yog cov qaib kav taw qhuav qhuav uas tawv ntawd. Tus poj no xav taw no ces nej nyem ces yeej nyem tsis laib li na, tawv cuag pob txha li xwb na. Tus no cov nplai ces yog ob haj, ob haj nplai na. Tus poj no kav taw daj zoo nkauj heev li thiab na, tab sis mas nws lo lo av no ces nws zoo li no xwb. Tus poj no zag no ces nws qhuav yog zag ob xwb na, nws qhuav yog ib zag thaum 30 ntawd, zag no ces zag ob xwb. Thawj thawj zag ces nteg laib 14 lub na, tab sis dag laib 10 tug xwb, ib tug ces tuag lawm, zaum no ces tshuav cuaj tug na. Ho zag no ces nyuam qhuav nteg laib plaub lub xwb, tseem npaj cia siab seb nws yuav nteg pes tsawg lub ntxiv na. Cov qaib sib ncaws ces kuv yug ntev los ces kuv tsis tau pom ib tug poj qaib sib ncaws yuav nteg qe ntau npaum li tus no li na. Tus no nteg thawj thawj zaug xwb nteg 14 lub ces kuv ntshai kiag li lawm. Txheem ntau kuv yug qaib sib ncaws ces nteg thawj thawj zaug ces yeej yog xya yim lub ntawd xwb na. Tiam sis kuv pom tus no ces nteg kiag 14 lub ces kuv kuj ntshai lawm. Tiam sis zaum no zaum ob tsis paub seb nws yuav nteg li cas na. Ces kuv los tso kuv tus qaib li no rau peb saib xwb yom. Yog tias nej leej twg nyiam qaib zoo nkauj thiab qhuas qaib zoo li kuv ces cia li nrog kuv saib tau na. Vam thiab cia siab hais tias zaum no kuv tso ces txog 30 cov me nyuam yuav loj lawm ces peb yuav tau saib na. Yog tias tus lau no es tsuam tus poj no mas ntshe laib cov me nyuam yuav zoo nkauj heev li na. Vim tus lau no qhov kuv tsis nyiam ces yog nws cov plaub xwb na, nws cov plaub mas dab tuag kawg li, tsis zoo nkauj li na. Qaib Nyab Laj ces xeem ntau ntau ces yeej yog cov plaub yeej dab dab tuag zoo li no. 10 tus ces kuv yeej ntseeg tau tias tsuas muaj ob tug ib tug ntawd cov plaub thiaj zoo nkauj xwb, xeem ntau ces tib cov plaub dab dab tuag zoo li no xwb na. Ho kuv tus poj no kuj yog qaib Nyab Laj tiam sis nws yog hom qaib plaub zoo nkauj heev li. Cov plaub mas tsis dam ib tug li, plaub mas ci nplas xwb na. Plaub ces ci nplas zoo nkaus plaub os xwb, plaub zoo heev li. Kaum tw los yeej thuam vus zoo nkaus qaib Phab Mab los yog qaib Thaib xwb na. Ho tus no ces yeej tsis muaj tw li no, tw ces phem dab tuag, ces lawv muab dam tas thiab ces tu tas thiab ces zoo li no xwb na, tsab tw zoo li no xwb. Tiam sis kuv tus poj no kaum tw zoo nkauj heev li na. Yog nej leej twg nyiam qaib zoo nkauj nrog kuv saib tau na, es thov kom xyoo 2022 no peb txhua leej txhua tus yug tus qaib twg los thov kom zoo ib yam li peb lub siab nyiam thiab peb lub siab ntshaw xwb. Thov kom peb tsuam lawv tus qaib zoo raws li peb lub siab nyiam. Es ua tsaug nej cov pab nrog kuv saib.